Күзгі тура бір ай қалды. Андықтан мода үйлері тынымсыз емгектенуді. Анда бұйылқы жылдың күзгі модасына көз саламыз. Гардеробыңызда жашыл өңдегі киім жоқ болса, анда шашылыңыз. Бұйылқы күзгі коллекцияның саркеч өңі жашыл. Жұмшақ кездемеден тігілген көйнектер, кофталар. Ошондай көйнектерді таңдап жатып, фасоны бош болуысы зарыл. Басып тұрғанға жеңіл болған, бұрышпаған спорт киімдерін тігуде қолданылған кездемелерден тігілген киімдер модада. Жетимишинчи жылдарда мода болгон кийимдер быйылкы күздө кайрадан жаңырып келди. Жүндөн токулган комбинезондор, көйнөктөр, шорттар жана шымдар. Кездемелер түз геометриялык сызыктардан туруп, фасону да түз бир формада тигилген. Аварайы салқындары менен айымдар колготкелерді кие башташат. Айтмақчы, быйыл ар кандай сүрөттөр түшүрүлгөн колготкелер сунушталат. Бирок мындай колготкени бийик така менен эмес, жалпак бут кийи менен кийиңиз.